Azul fell-awen. Anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d ad uqmeɣ un gâteau, un gâteau simple, ur yewɛir ara, mais yelha mliḥ i la santé. Ad wen-d-mleɣ daki isufar. Ad teḥwiǧem daki zzit uzemmur. Atta, zzit uzemmur. Qqaren ilaq ad tesrusuḍ di ccǧaǧ. Yakk ccǧaǧ-nni-ines ad yili d aberkan, iwakken ad s-teqqim les vitamines i tesɛa, yelha-yas ṭṭlam. Zik ad srusun daxel ukufi neɣ winat n wakal, tettɣummun zzit, tettaṭṭaf yakk le goût-nni-ines, les vitamines, même rriḥa uzemmur-nni ur s-ittruḥu ara. Donc, nekk ad tt-srusuɣ akka di teqraɛt n ccǧaǧ taberkant. Voilà, taki zzit uzemmur. Daki teḥwiǧem daki ttmer-aki yeẓden. Bon, nekk uɣeɣ-d kilu, bṣaḥ ur t-ssexdameɣ ara yakul. Daki teḥwiǧem awren n lḥemmeṣ. Yettnuzu yeẓd. D awren-nni i s nessewway granṭiṭa. Ad tezzum am yennat, am ṭṭemmina. Ad tezzum arma yuɣal akkaki. Waki yakul, win yebɣan lbenna, ad yuqem deg umkan n zzit, ad yuqem udi neɣ lmargarine. Kul wacu i yebɣa ad yexdem. Ma d nekkini ssenyafeɣ zzit. Ttmer-aki daɣen yella, ma yella win yebɣan daɣen ad t-id-yaɣ d lḥebb-nni d ttmer, ad t-yeẓd, neɣ ad t-id-yaɣ akka yewjed. Tura ad d-bduɣ amek ara txedmem. Aql-i ddmeɣ-d tura ɣer daki ar tbaqit. Ddmeɣ-d 500 grammes, bḍiɣ ɣef sin. Ddmeɣ-d le chapeau-aki n zzit uzemmur. Ad s-d-uqmeɣ akkaki tura. Mbeɛd ad t-gguɣ yirkul. Ad t-gguɣ s zzit-aki. En même temps, ad s-d-kkseɣ ixsan ma yesɛa. Ad yilqiq yakul. Ad t-neqqiɣ. Ad t-celxeɣ akka di zzit, ad yilqiq. Ad yishel ad d-kkseɣ ixsan. Akka. Ixsan-nni irqaqen-nni ay jinin ma tettetteḍ akken. Donc, akka. Tura ad t-id-neqqiɣ. Ad t-id-neqqiɣ, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura neqqaɣ-t-id. Ur ɛeṭṭleɣ ara deg-s, ur yesɛi ara aṭas ixsan. Uɣeɣ-d premier choix. Ad s-uqmeɣ cwiṭ n lemleḥ. I lbenna kan. Ṣafi, ad tcelxem akka s zzit uzemmur. Ad d-smarayeɣ cwiṭ cwiṭ daki awren-aki. Awren-aki zziɣ-t, safeɣ-t. Tura ad t-id-uqmeɣ daki. Ṣṣeḥḥa i la ttwaliɣ. Win yebɣan lbenna ad yuqem udi. Udi daɣen yelha. Ma yella d udi-nni yelhan. Daɣen lmargarine daɣen ula d tinna diri-tt. Awren ad tesmarayem arma twalam-t, Ttmer-nni yakk yuɣal d awren aleqqaq. Arekti leqqaq. Illa twalamt yeqqur, ad as-ternum zzit. Ad as-d-rnuɣ cwiṭ n zzit. Zzit uzemmur. Akken ad yirqiq. Ad teggum yakk akka. Ad as-d-rnuɣ zzit. Atan. Ma teḍsem akka, c'est bon. Akka d-iban ma yella. Ṣafi, ixuṣṣ cwiṭ n zzit. Ad s-d-kemmleɣ afenǧal, lkas-nni i d-ddmeɣ yakk. Ad teddamem akka cwiṭ, une boule. Akka. Ama twalamt yellexs mliḥ, tura leqqaq yecreb yerkul zzit-nni. Atta, ad ten-teṭṭfem akka des boules. Neɣ ma tebɣam ad tuqmem netta d laynat, avec des moules, ad teggum akka. Zdaxel n nylon, bien sûr. Wakken ad wen-d-yessishel. Akka. Ad awen-iwɛer parce que la yettefruri waki. De préférence, yelha win ad t-yuqmen kan d tifurin. Leqmeɣ wayeḍ. Donc, bac ad tbeddleḍ kan le modèle, d aya. Mais de préférence, ad tent-yuqem bnadem tifurin. Ata. La yettefruri cwiṭ ma yili s zzit, iwa. Mi yelha iban i ṣṣeḥḥa, atan twalam. Aṭas n leḥwayeǧ i la ntett diri-ten. Tekksem yakk akka. Ad tt-sɛedlen. Hatan. Akka, tessemlilem yakk. Ilaq mi txedmem yiwet, ad ternum tayeḍ weḥd-s. Akka. Tt-id-tessufɣem syagi akka, facilement. Voilà. Atan leqmeɣ-d akka les modèles-agi. Bac ad twalim kan la différence. Les moules i wen-ihwan xedmet-tt, ayen i tesɛam. Tura ad kemmleɣ tiyaḍ, ad tent-kemmleɣ des boules, akka. Ad tent-xedmeɣ kan d tilemmasin. Nettseɛdel yakk. Teggummi wakken ad yekcem, ad yeṭṭef iman-is urekti. Akka. Voilà. Atan tura kfiɣ-tent-id. Ssarameɣ ad tarḍem la recette-agi parce que telha i ṣṣeḥḥa u bnin. Lbenna, win i iḥemmlen zzit uzemmur, ad teɛǧeb. Neɣ ma ulac ad s-yuqem udi neɣ la margarine. Mais awren-agi n lḥemmeṣ yesɛa aṭas les vitamines, yesɛa les protéines, yesɛa les vitamines aṭas, yelha mliḥ i ṣṣeḥḥa. D wagi i ilaqen ad ttaken lɣaci i warrac ṣṣbeḥ, ad isew yes-s ayefki, neɣ i bnadem ameqqran, kif kif. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires, ma yella acu i tebɣam ad wen-t-id-awiɣ, kif kif, serset-iyi ddaw la vidéo les commentaires. Partagez la vidéo, kenwi, la famille, yakk les amis. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.